Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнтыстджынӕй реализаци цӕуы сӕ продукци хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы куыст ӕмӕ перспективӕтӕ. Ныры дуджы скъола ӕмархайд бинонтимӕ ӕмӕ профессионалон размӕцыд. 23 августы уагъд цӕудзӕн ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци. Куыд ӕрвиты фӕсивӕд йӕ сӕрибар рӕстӕг, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Абон райсом Цхинвалӕй Дменисмӕ фӕндагыл ӕрцыд фӕндагон-транспортон цау. Аварийы фӕстиуӕгӕн рынчындонмӕ бахаудта фондз адӕймаджы, уыдон нымӕцы сывӕллон дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ уавӕр у стабилон, фесты уӕлӕнгай цӕфтӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй сӕ ӕввахс рӕстӕджы рафыссой рынчындонӕй. Утром доставлены пациенты с места ДТП с Ленингорской трассы. Фамилия пациента Цховребов, 2003 года. Значит, доставлен в приемный покой, осмотрен травматологом, пока сделали рентгенограммы необходимые. Оказана первая помощь. Поступила к нам пациентка, женщина с места ДТП. У нее, значит, при обследовании выставлен диагноз ушиб правого коленного сустава, ссадины правого коленного сустава, ссадины верхней трети левой голени, гематома верхней трети левого бедра, подкожная гематома и ссадины левого предплечья в средней трети. Также пациентка, значит, у нее 30 недель беременности, начались преждевременные роды. С нашей стороны оказана первая необходимая помощь. Пациентка госпитализирована в отделении родильного дома. Поступил еще один пациент при обследовании легкой степени ушибы разные категории. Госпитализации не нуждался, его покинул отделение. Сӕ рауадзгӕ продукци ныридӕгӕн дӕр популярон у куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ӕппӕт гуырахстӕй кусы хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн завод. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бӕгӕны арӕзт цӕуы нырыккон технологитӕ ӕмӕ фӕлхасгӕнджыты домӕнтӕ хынцгӕ, стӕй асламдӕр аргъыл. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, йӕ реализаци кӕныны процесс стыр ахъаз кӕй фӕуыдзӕн нӕ экономикӕ ӕмӕ куыстуаты размӕцыдӕн. Заводмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд. Ацы сӕрд кӕд тынг тӕвд рӕстӕг ахаста, уӕддӕр хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы куыст ис йӕ тӕмӕны. Ам фыцынц цалдӕр хуызы бӕгӕны. Рауагъдады процессмӕ сӕ хъус дарынц профессионалон технологтӕ. Заводы кусынц бынӕттон цӕрджытӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг ахсджиаг у куыстыты бынӕттӕй сӕ сифтонг кӕнынӕн. Бӕгӕныфыцӕн заводы технологтӕ ӕмӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ рауадзгӕ продукци ныридӕгӕн дӕр уӕй цӕуы Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы цалдӕр горӕты дӕр. Бӕгӕны ӕнхъизын кӕнын ӕмӕ йӕ фӕрсудзыны ног технологитӕ ныббиноныг кӕнын фадат радта бӕгӕны фылдӕр рӕстӕг фӕлӕууын. Афтӕ ма ацы хъуыддаг ахъаз фӕцис цӕттӕ продукт ласт кӕдӕм цӕуы, уыцы бынӕтты географи фӕарӕхдӕр кӕнынӕн. Производительность завода это 40 тонн в сутки. Это за сутки варочный порядок может производить. А так в месяц мы можем до миллиона литров производить, если после всей реконструкции. То есть мы запустили еще часть оборудования, часть в работе. И здесь мне понравилось еще наследие Советского Союза. Это лагерное отделение, камера дображивания с горизонтальными танками. Это в перспективе мы тоже планируем это все восстановить. Тогда пиво будет совсем другое. Как вот это. У меня еще есть желание восстановить, возродить все советские сорта, как было раньше. Заводы рауадзгӕ бӕгӕны ӕнтыстджынӕй уӕй кӕнынӕн ахъаз фесты ӕрмӕст ӕмбӕлон ӕргътӕ нӕ, фӕлӕ ма ласт кӕдӕм ӕрцӕуы, уыцы бынаты цӕрджыты домӕнтӕ хынцыд кӕй ӕрцӕуынц, уый дӕр. Пиво реализовывается на местном рынке, то есть людям, как говорится, понравилось наше пиво, очень вкусное, и у нас импорт идет в Россию. В России, то есть у нас уже в Перекрестке, в Ленте, в Магнит заходим, Азбука вкуса, и география нашего пива уже растет. То есть уже и на Чукотке уже, и Калининград, и Москва, и по сетям уже везде это пиво. Даже я сам из Самары, уже в Самаре это пиво стоит. Дальше планируем вводить новые сорта. Как вы уже видели, у нас для этого, в принципе, все есть. Для работы, для развития. Вот. Двигаемся, работаем. Точно так же работает коллектив менеджеров по продажам и в Москве, и здесь на рынке. Буквально тоже в ближайшее время будем вводить новые объемы. Бӕгӕныфыцын у вазыгджын технологион процесс, кӕцымӕ лӕмбынӕг хъусдард здахын хъӕуы алкӕцы этапыл дӕр. Иумиаг технологон домӕнтӕ та сты ахӕмтӕ. Бӕгӕныйы гъӕд хъуамӕ дзуапп дӕтта бӕлвырд физикон, химион ӕмӕ микробиологон бӕрӕггӕнӕнтӕн. Хӕххон хъилаг бӕгӕныфыцӕн заводы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххӕст кӕнынц ацы стандарттӕ. Еще мы выпустили новый сорт, называется Венская, Венский лагерь. Это пиво еще, у него очень большая история, еще варилось оно в Австрии, и вот мы это возродили. Работаем мы на белорусском солоде, мы туда ездили на производство, то есть, ну, Беларусь это наши, как говорится, братья. То есть у них очень четко все это поставлено, ну, то есть советское сырье. Мы стараемся уходить от импортного, потому что как они себе поведут, неизвестно. Раньше варилось, как говорится, на импортном солоде, но сейчас мы на своих. То есть при хорошем, надлежащем качественном оборудовании и хороших сотрудников, хорошее вкусное пиво можно сварить на любом солоде. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ нырыккон бӕгӕныфыцӕн заводты продукци цӕттӕгонд цӕуы автоматон хуызы. Ӕмӕ ацы хъуыддаг фадат дӕтты продукцийы гъӕд фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ рӕдыдтытӕ ма ӕруадзынӕн. Заводы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемӕтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы, фӕлӕ уыдон аиуварсгонд ӕрцӕуынц ӕвӕстиатӕй ӕмӕ иумиаг тыхтӕй. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Антон Котяковӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Уым дзырдӕуы, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц дыууӕварсон ӕмархайдмӕ дӕ лӕмбынӕг хъусдарды тыххӕй. Ныфс мӕ ис, дарддӕр дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕмӕ ӕгӕрон тыхы фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныры дуджы скъола ӕмархайд бинонтимӕ ӕмӕ профессионалон размӕцыд. Ацы темӕйы фӕдыл уагъд цӕудзӕн ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци. Афтӕ ма банысан ӕрцӕудзысты ахуырады къабазы проблемон фарстытӕ, куыд цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ иумиаг ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ног ахуыры азы райдианы размӕ Хуссар Ирыстоны парламенты бӕстыхайы традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ахуыргӕнджыты ӕрвылазон августон конференци. Ӕрвылаз дӕр конференцийы хайад райсынц республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Ацы аз йӕ темӕ у цифрӕйон педагогон ногдзинӕдты дуджы бинонты ӕмӕ скъолайы ӕмархайд ӕмӕ профессионалон размӕцыд. Грамотное использование цифровых технологий позволит значительно повысить качество образования и сделать его интереснее. У родителей сегодня есть больше возможностей для участия в образовательном процессе благодаря цифровым технологиям. И школа должна использовать этот потенциал и укрепить сотрудничество. Хъомыладон ахуырадон процессы мидис ӕмӕ организацитӕм цӕстдарыны ӕмӕ ног ахуыры азы райдианмӕ санитарон нормӕтӕ сыххӕст кӕныны нысанӕн Ахуырад ӕмӕ зонады министрад ӕрвылаз дӕр басгӕрстытӕ ауадзы ахуырадон уагдӕттӕ цы уавӕры сты, уый фӕдыл. Уыдон се ппӕт дӕр басгӕрст ӕрцӕуынц ног ахуыры азы райдианы размӕ. Сегодня послали в образовательные учреждения отношения, чтобы предоставили информацию о текущем состоянии вверенной образовательной организации. Она состоит из 3 пунктов. Дали мы срок до 22 августа. 22 августа вся информация будет у нас по отдельности. Мы ее обработаем и уже по требованию предоставим вышестоящие органы. Республикӕйы ахуырадон уагдӕтты ног ахуыры аз райдайдзӕн 5 сентябры. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз ӕппӕт республикӕйы фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй бахиздзысты 587 фыццагкъласоны. Фӕлӕ бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ сентябрмӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр вӕййы. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Фӕткхалджытӕ конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Уый тыххӕй фехъусын чындӕуыд рейдон мадзалты рӕстӕджы. Радон хатт та фадыгон милиционертӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Знон изӕр уыдон бабӕрӕг кодтой Хуыбылты Валерийы номыл парчы территори ӕмӕ бынаты федтой, куыд ӕрвиты фӕсивӕд йӕ сӕрибар рӕстӕг. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады цалдӕр структурӕйы кусджытӕ изӕрыгон рейдтӕ ауагътой горӕты паркты. Милиционертӕ активонӕй ныхас кодтой фӕсивӕдимӕ ӕмӕ хистӕр кары цӕрджытимӕ. Сӕрды райдианы ведомствойы фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, фадыгон милиционертӕ патрулон постон службӕйы ӕмӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджыты хайадистӕй Цхинвалы ӕхсӕнадон бынӕтты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд цӕудзысты изӕрыгон рейдтӕ. Нами в ночное время выявляются несовершеннолетние, которые остаются без присмотра взрослых. Нами предупреждаются их родители об ответственности за нарушение закона о режиме дня несовершеннолетних. Также проводятся профилактические беседы с несовершеннолетними о недопустимости совершения им антиобщественных действий. Изӕрыгон рейдты хайадисджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Хуыбылты Валерийы номыл парчы территори дӕр. Фадыгон милиционертӕ ныхас кодтой хистӕр кары цӕрджытимӕ дӕр. Участковый уполномоченный милиции Бедрашвили, вайзарта хөрс, торин хуничи кана. Нормально, нормально, лучше дӕр. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Инал цымыдис кодта, ӕнахъомтӕ сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитынц, уымӕ, ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ӕнӕхистӕр кары адӕймӕгтӕй изӕрыгӕтты уынгтыл уыдон цафонмӕ хъуамӕ уой, уый. 16-летний не разрешается. Шинна, закон не позволяет, она без присмотра родителей. Сонасай. Ахӕм рейдон мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц, цӕмӕй ӕнахъомтӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитой ӕдасӕй ӕмӕ сӕ ӕвзӕр компанитӕй ӕмӕ ӕбарадон архайдтытӕ бахизой, уый нысанӕн. Целью рядовых мероприятий также является оказание помощи несовершеннолетним, оказавшихся в трудных экстремальных ситуациях. Такие ситуации бывают разные. Порой несовершеннолетние устраивают драки между собой, употребляют алкогольные напитки и нарушают общественный порядок. Ӕнахъомтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ куы нӕ ӕххӕст кӕной уагӕвӕрды домӕнтӕ, уӕд конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Послушание со стороны подростков в отношении них применяются меры административного взыскания. Также предупреждаются родители об ответственности по статье 5.35 за невыполнение своих обязанностей по воспитанию и содержанию своих несовершеннолетних детей. Сывӕллӕттӕм ӕрсидтысты, цӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕтты ӕххӕст кӕной улӕфты культурӕ ӕмӕ кад кӕной хистӕр кары цӕрджыты улӕфтӕн. Чертхъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы 11 ахуырдзауы ӕрыздӕхтысты сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон центр «Артек-ӕй». Уыдонимӕ абон фембӕлд Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг. Рӕзгӕ фӕлтӕр радзырдта йӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Ацы лагеры баулӕфыны хъуыддаг уыдонӕн кӕй фӕахъаз уыдзӕн сӕ дарддӕры ахуыры ӕмӕ царды. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон центр «Артекӕй» ӕрӕджы рыздӕхтысты республикӕйы цалдӕр скъолайы ахуырдзауы. Ацы аз «Артекӕн» у ӕстӕм сменӕ. Абон Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров фембӕлд лагеры хайад чи иста, уыцы сывӕллӕттимӕ. Уый сӕ бафарста, цавӕр ахуырадон ӕмӕ зонӕн ӕмбарынгӕнӕн мадзӕлтты архайдтой, уымӕй. 2025 азы «Артек» нысан кӕны йӕ 100 азы юбилей дӕр. Уымӕ гӕсгӕ иннӕ азтӕм абаргӕйӕ ацы аз Хуссар Ирыстонӕй лагерь бабӕрӕг кодтой бӕрӕг фылдӕр сывӕллӕттӕ, банысан кодта Сергей Комиссаров. Начали мы отправлять детей в марте месяце этого года, и в течение вот этого периода съездило уже более, наверное, 30, около 40 детей, может быть, даже больше. Трудно подсчитать, поскольку дети едут не только через Россотрудничество, у Артека есть партнеры в Южной Осетии, это и Министерство культуры, и Министерство образования, И, соответственно, со всех площадок дети направляются в Артек. Комиссаров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 11 сывӕллонӕй 6 ацыдысты Россотрудничествойы хардзӕй, иннӕ сывӕллӕттӕ та квотамӕ кӕй нӕ бахаудтой, уымӕ гӕсгӕ лагермӕ ацыдысты сӕ ныййарджыты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Сменӕ иста дыууӕ программӕйы хайадисджыты: дипломатон хахх ӕмӕ Большая перемена-йы хаххыл. Йӕ хайадисджытӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ лагерыл: хъӕды ӕмӕ быдыроныл. В лесном лагере собрались участники большой перемены, а полевой лагерь принимал финалистов и участников дипломатической смены. Артек уже в течение третьего периода подряд в рамках 8-й смены как раз продвигает очень интересный проект, когда дети выпускают некие декларации, да, за свое видение и свое слово в пользу мира, говорит. И мы знаем, что в этом году эта тема имеет свое продолжение. В следующем году она планируется реализоваться в виде слета участников со всех стран мира, детей. Ӕхсӕнадӕмон центр Артекы архайджытӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл, банысан кодтой, ам цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй дарддӕр кӕй пайда кӕндзысты. Смена у нас была международная, и, ну, были разные культуры. А по программе «Дипломат» нам также, ну, нас учили правильно вести переговоры, изучали мы также основы дипломатических ну, решений. Вот. Мне все там очень понравилось. И все здесь поехали по программе конкурса «Большая перемена». И на финале как раз-таки этого конкурса я и еще 100 человек из разных стран сумели победить, вот, и получить диплом за первую степень во всероссийском конкурсе «Большая перемена» и квоту на поступление в российский вуз. Мы тебя поздравляем. Тагъд рӕстӕджы Артекмӕ фарастӕм сменӕмӕ ацӕудзӕн ноджыдӕр авд сывӕллоны. Оттаты Алена, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц ирон кафты рӕсугъддзинад ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл равдисынмӕ. Хореографион скъола-студийы ӕвзонг кафджытӕ хайад райсдзысты ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты культурон форумы ӕмӕ радон хатт сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кӕндзысты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты хайад райсын стыр ахъаз у сфӕлдыстадон размӕцыдӕн ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Чысыл рӕстӕг улӕфты фӕстӕ та культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ сног кодтой сӕ активон репетицитӕ. Уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты культурон форумы хайад райсынмӕ. Уый уагъд цӕудзӕн дыууын фыццӕгӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм августмӕ Мӕскуыйы Ногдзӕутты галуаны. Ацы культурон мадзал Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад организаци кӕны цыппӕрӕм аз фӕд-фӕдыл ӕмӕ ис стыр нысаниуӕг. Хореографион скъола-студийы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Къостайы разамындӕй ӕвзонг кафджытӕ архайынц сӕ арӕхстдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здахынц рог кафт бацӕттӕ кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ форумы сӕххӕст кӕндзысты растдӕр ацы номыр. Арвыстам нӕ кафты видео Мӕскуымӕ, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты номер равзӕрстой концертон программӕмӕ, хаст ӕрцыдис. Рог кафтимӕ архайӕм, дыууӕ улӕфыдыстӕм, мӕнӕ ӕртӕ боны размӕ фыццаг хатт ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ цъусгай-цъусгай архайӕм, цӕмӕй цӕттӕйӕ ныццӕуӕм Мӕскуымӕ. Культурӕйы министрады дӕлбазар стӕм ӕмӕ культурӕйы министрады хаххыл нӕ фӕндаг у. Ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты культурон форум уникалон фӕзуат у ӕвзонг кафджыты курдиат равдисынӕн. Ӕвзонг артистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ардӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц райзӕрдӕ ӕмӕ ӕппӕт тыхтӕй. Къуырийы фӕстӕ сӕм мах Москвамӕ форуммӕ ӕрвылбон дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй хуыздӕрӕй нӕхи равдисӕм. Мӕ бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ диссаджы ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ ӕрвылбон немӕ кусынц. Мах цӕттӕ стӕм ахӕм форумтӕм цӕуын. Сывӕллӕттимӕ балцы ацӕудзысты сӕ ахуыргӕнджытӕ, аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Къоста ӕмӕ хореограф Кӕркуысты Алена. Ацы уникалон проект ныр цыппӕрӕм аз ӕрбаиу кӕны 2 050 курдиатджын сывӕллоны, кӕцытӕ вӕййынц Уӕрӕсейы 89 регионӕй ӕмӕ дунейы 10-ӕй фылдӕр бӕстӕйӕ. Алы бон дӕр нын вӕййы репетици, райсомӕй 11-ыл, мӕ изӕры 7-ыл. Нӕхи дзӕбӕх цӕттӕ кӕнӕм фӕллойӕн, нӕхи хъуамӕ дзӕбӕх равдисӕм. Алы бон дӕр кусӕм Ирыстоны ном мах уыдыстӕм ӕмӕ нӕхи хъуамӕ дзӕбӕх равдисӕм. Цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты культурон форум нысаниуӕгджын фӕзуат у сфӕлдыстадон размӕцыдӕн, ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадмӕ базонгӕ уӕвынӕн. Культурӕйы министрады цур скъола-студийы коллективы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ зӕрды ис Хуссар Ирыстоны хъӕзныг культурон бынтӕ аккагӕй уӕрӕх аудиторийӕн равдисын. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.